Nyob zoo ib tsoom phooj ywg zoo sab Hmoob channel toj sab rov qab tau tuaj ntsib peb ib tsoom phooj ywg dua hab. Ntawm no no ces muab lub 30 lus noj tag nrho, kuv ntseeg tas peb cov tub cov ntxhais hluas peb kuj ua tau qhov zoo, tab sis peb muaj qee tug no ces peb kuj nrhav tau txij rau nkawm, muaj qee tug no ces peb cia pum luag tej ntxhais peb cia li zij mus lawm. Yog qhov kws kuv yuav lug hais hnub no no ces kuj yog ib lub tsab 30 dhau lug lawm. Raws li peb xov xwm kuv tau tshawb fawb pum no ces nyob rau saum xov xwm kuj tsis pum txug qhov uas zij luag tej ntxhais lawm, tab sis mas raws li uas kuv mus saib rau saum file kws raws li Nyab Laj tus file na, mas kuj muaj peb cov Hmoob uas tab tom zij luag tej ntxhais mus ua pub nam na. Ncu ntsoov peb cov Hmoob peb noj quav tsis tau txaus los cag, es ib tsoom thoob plawg nplaj teb teb chaws luag twb tas cov nam Hmoob Nyab Laj noj quav, ua cag mej tseem yuav ua li ntawd no yog. Ncu ntsoov peb cov nam cov txiv peb tsis tau hnov txug zaj no hov los cag, peb noj quav tsis tau txaus los cag. Es raws li xyoo no kuv tshawb fawb pum ces kuj muaj cov teeb meem zoo li no. Ces kuv yuav tsis muaj qhov duaj ntawm coj lug tso, tab sis mas kuv yeej pum muaj cov teeb meem zoo li no. Ces rau qhov kuv tawm tim ntsej tim muag no kuv kuj yog ib tug Hmoob na. Rau qhov peb cov Hmoob no ces yog peb tau mus txug qhov twg mas raws li mej nyob cheeb tsam lwm qhov mej mus rau hauv tej nroog lossis hauv tej muaj Nyab Laj lossis muaj cov neeg kws tsis yog neeg Hmoob puas yuav nug mej ib lus li no, mej puas yog cov Hmoob uas pheej mus caab caab luag tej ntxhais? Rau qhov kuv mus ntau qhov hab muaj cov phooj ywg kws mus ntau qhov mas luag tas mej yog Hmoob los? Cov phooj ywg tas kuv yog Hmoob, lossis luag nug kuv tas koj yog Hmoob los? Kuv tas kuv yog Hmoob. Le mej puas yog cov Hmoob uas pheej zij zij luag tej ntxhais? Peb tas peb tsis yog los mej hab peb puav leej yog Hmoob ib yam. Peb tseem tsis lees paub mej kuj tsis yog. Yog li peb tas peb kuj yog Hmoob hab tab sis peb txuj cai peb hloov lawm. Qhov peb hloov yog vim li cas? Vim peb ntseeg Tswv Yexus peb hloov lawm na. Ces peb tas peb kuj tsis yog puab cov lawm rau qhov peb tsis coj li ntawd lawm. Ua li mas pheej muaj cov kws coj li ntawd ne? Peb tas cov ntawd nyob rau yav qub teb qub chaw lossis nyob rau yav ntuj qub qaab kws puab tseem coj li ntawd. Ncu ntsoov peb cov Hmoob naj hnub no yog vim li cas nyob rau txhua txhua lub teb chaws luag zoo li 2019 dhau lug lossis 2018 dhau lug ntawd, peb tsoom Hmoob yeej sawv tawm tsam hais txug txuj kev uas mus zij luag tej ntxhais nyob rau sab Nyab Laj qaum teb ntawm no ntau tshaj plaws li. Yog vim li cas? Vim peb mus txug qhov twg los peb yog Hmoob lawm, peb nyob lub teb chaws twg los peb yog Hmoob lawm. Luag lwm haiv neeg yuav pum txug peb haiv Hmoob zoo li ntawd, luag yuav nug tas koj puas yog Hmoob hab? Ua caag koj yog Hmoob, cov Hmoob ntawd ua li ntawd hab? Es mej ne, mej tsis ua los? Tsis yog tas koj lossis tsis yog tas ua li ntawd peb yuav tsis poob ntsej muag, peb yeej poob ntsej muag ib yam nkaus. Luag lwm haiv neeg mas luag tas, o, peb mus saib Hmoob zij pub nam nyob rau hauv YouTube os, luag mus qheb luag saib mas luag tsheej tsaug, luag tsheej pab. Peb tsis paub, peb tas o, peb ua zaj no mas haib kawg nkaus li lawm. Tej zaum mej cov laus lossis mej cov tub ntxhais hluas mej yuav tas, o, yog Hmoob channel toj siab no mas tseem toj siab tiag lauj, es cas tseem ua li no tuaj rau peb no yog. Yeej yog, rau qhov yeej yog li ntawd. Tej zaum cov laus tas, o, mej cov hluas ces yeej tsis paub li mas. Thaum peb cov laus ces yeej ua li ntawd, tab sis kuv qha rau mej tas tam sim no tsis zoo li tam thaum lug lawm. Muaj cov laus lossis ib txwm muaj lus lug has tas khaws tawg qhuav. Tam thaud mas yeej tsis yog khaws tawg qhuav, kuv muab xav mas yeej tsis yog khaws tawg qhuav, yeej yog khaws tawg nyug xwb na, khaws tawg nyug tom tej kev coj lug rauv los kub no. Tab sis tam no ne, tam no koj khaws tawg qhuav lug rauv los yeej tsis kub. Tam thaud no cov laus ntsib tom kev mus caab lug los ua neej tsheej, muaj qhov kws ua lub neej tsheej ib nqag nto ntuj ib ploog nto ntsis. Tam sim no ne, tam sim no twb sib paub zoo tshaj plaws li, yuav tau lug los tseem muaj txuj kev sib nrauj, muaj txuj kev sib cais. Yog li no puas yog khaws tawg qhuav mas? Yog khaws tawg qhuav lug rauv tsis kub li. Tam thaud mas yog khaws tawg nyug coj lug rauv kub. Ncu ntsoov peb cov Hmoob peb txhob coj txuj kev cai zoo li qub lawm. Mej ntau tus mej yuav nug tas tij laug yog li ntawd, peb ua li ntawd txhum koj los? Tsis txhum kuv. Peb ua raws li tej laus ib txwm coj xwb mas. Zoo, me ua yeej zoo tab sis tsis yog puag rau koj, tsis yog puag rau mej lub zog, tsis yog puag rau koj ua ces puag rau koj xwb, puag tag nrho peb haiv neeg Hmoob uas nyob thoob plaws lub nplaj teb no. Txawm yog mej haiv neeg Hmoob tsis txawj coj no los thaj li tsis mus thoob plaws lub nplaj teb no lauj no. Peb mus txug twg los luag yuav nug tas mej puas yog Hmoob, peb tas yog. Es mej puas yog cov Hmoob ceeb ceeb luag tej ntxhais no, peb yuav teb li cas? Peb tsis yog. Yog li ntawd peb kuj tsis lees paub mej, yog li ntawd mej kuj tsis lees paub peb yog. Tsis ua li ntawd lawm. Peb twb noj quav tau ob peb xyoos no tuaj lawm, ho peb twb ua dev tau ob peb xyoos no tuaj lawm, es peb tseem yuav noj quav tseem yuav ua dev ntxiv mus tom ntej los? Yog vim li cas kuv hais li no? Vim peb cov kwv tij Hmoob uas nyob txawv teb chaws puab twb tas Hmoob Nyab Laj noj quav thiab Hmoob Nyab Laj yog dev xwb thiaj ua li ntawd. Es mej tseem xav yog dev thiab los? Kuv kuj yog tus Hmoob Nyab Laj thiab kuv thiaj li tawm tsam txug qhov no. Vim rau qhov kuv ho pum txug qhov teeb meem no tshwm sim tuaj. Yog tas tuaj saum Hmoob fai tuaj mas kuj zoo tab sis tuaj ntawm Nyab Laj fai tuaj ne. Yog kuv pum ces Nyab Laj kuj pum coob coob lawm. Ces kuv thiaj li yuav rov qab los hais kom peb cov Hmoob leej twg tsis txaus sab, mej xav chim kuv hais rau mej tas yog mej yuav coj raws li cov laus txuj qub kev cai thaum ntawd, mej tas peb cov laus ib txwm ua li ntawd, yog los mas mej cov laus ib txwm ua li ntawd tab sis kuv xav nug mej lus no. Yog li thaum ntxuav cov laus mus kwv taw do xwb mej puas yuav mus taug? Thaum ntxuav cov laus ris no tsis yog ris tom lub nraub qaum xwb, tsis tas siv lub tsheb lug thauj. Siv nyuj siv neeg ua xwb tsis tas yuav tsum mus siv, zoo li peb Nyab Laj hais yuav tsum mus siv maiv lug ua. Tam sim no hloov lawm na, tsis zoo li tam thaud lawm na. Peb txhob coj cov laus li qub kev cai thaud na. Yam tsheej coj peb kuj coj tab sis yam tsis tsheej coj peb tsis txhob coj. Yam kev ua rau teb chaws luag peb txhob ua lawm. Es kom peb thiaj li caum cuag luag, peb thiaj kawm txug luag zaj, ua txug luag yam. Tab sis peb Hmoob li txuj kev txuj cai peb yuav tsum coj thiab tab sis peb txhob ua tej yam zoo li ntawd lawm. Yog lub nplaj teb no hloov pauv lawm peb yuav tsum tau hloov pauv. Es lub nplaj teb twb hloov pauv lawm, peb haiv neeg Hmoob twb muaj ib txha twb mus hloov pauv lawm tab sis pum tau tas puab qhov ntawd zoo peb hloov raws puab, es peb txhob ua qhov qub lawm. Es yog peb tseem ua qhov qub, luag lwm haiv neeg luag yuav saib tsis taus peb Hmoob, luag yuav hais li ub li no rau peb Hmoob. Peb muaj ib txha Hmoob mas peb tseem rov qab hu peb ua miauj no na. Hu miauj no mas yog ib lus luag lwm tus has tas zoo tab sis raws li kuv saib mas luag twb saib tsis taus yug. Luag tsuas yog lwm tus, lwm lub teb chaws mas hu miauj mas kuv kuj tsis paub tas mej lus lug ntawd yog lus txhais li cas tab sis peb teb chaws no yog hu miauj no mas tas yog miv xwb, zoo li tus miv xwb. Es peb tseem tsis tau lees paub peb tas peb yog Hmoob peb tseem hu miauj. Peb txhob yuav li ntawd lawm, peb yog Hmoob lawm tag tag, peb yuav tsum tau ris peb lub npe Hmoob na. Ib tug kwv tij Hmoob nyob rau sab Suav teb, nws yog ib tug uas txawj ntaus txuj tshaaj plaws, nws tas peb tsis qhuas peb lub npe Hmoob leej twg yuav qhuas? Nws tas kuv yog Hmoob, kuv yog Hmoob no na. Peb tsis qhuas peb lub npe Hmoob leej twg yuav qhuas? Peb tsis txhawb peb leej twg yuav txhawb no yog? Peb muaj tswv yim, peb tsis txhawb peb haiv neeg Hmoob leej twg yuav txhawb peb? Peb tsis paab peb haiv neeg Hmoob leej twg yuav paab peb? Es peb cia luag thuaj peb los, peb cia luag ua li ntawd saib tsis taus peb los, txhob ua li ntawd lawm ib tsoom Hmoob sawv daws. Peb yog cov nam cov txiv, txawm yog peb kawm tsis txug, peb paub tsis txug los peb txhob ua li ntawd. Tam sim no kuv ntseeg tas peb cov hluas peb yeej pum hab peb yeej paub hab peb yeej saib kawm tau ntau yam heev. Peb ua yam dab tsi los peb ua qhov tseeb hab qhov tseem ceeb kom paab rau peb tus kheej, tsis yog paab lwm tus tab sis paab rau peb. Yog peb paab tau peb tus kheej lawm lwm tus yeej zoo sab nrog peb. Yog peb muaj feem kws peb lug tawm rau saum YouTube no peb ua txhua yam muaj ntau tug qhuas lawm, lwm tus yuav qhuas peb. Tab sis yog peb ua txug saud zoo li muaj 10 tug, tsuas muaj peb tug qhuas xwb, muaj xyaa tus thuaj ntawd, peb puas tseem tseem ceeb hab na? Peb yeej tsis tseem ceeb ib qho dab tsi li. Peb yuav tsum paub tas muaj xyaa tug thuaj peb xwb, muaj peb tug thuaj peb xwb, muaj xyaa tug qhuas peb no. Raws li kuv mus saib nyob rau saum huab saum cua saum YouTube mas cov kws txhawb nqaa ntau dua li cov kws tsis txhawb nqaa no. Peb yuav tsum tau txhawb nqaa peb neeg Hmoob, peb yuav tsum tau ua kom peb neeg Hmoob no vam meej zuj zus mus es peb txhob tim ua qhov kws luag naj hnub thuaj luag naj hnub thuaj tom ub tom no tuaj. Es peb txhob mus zij luag tej ntxhais zoo li ntawd, peb nqes tsev mus hais, yog luag txaus saib yuav peb ua lub neej tom qab no muaj kev sib cav sib ceg, koj txaus saib yuav kuv, kuv txaus saib yuav koj. Ho yog peb cia li mus zij luag tej ntxhais lug, lwm hnub peb xav yuav xav tsis xav yuav, peb yuav ua li cas? Peb muab luag xaa rov qaab mus kuj tsis zoo, peb muab luag nrauj kuj tsis zoo ne. Muaj ntau ntau kws peb yuav lug kawm hab peb yuav lug saib hab peb lug nug ua ke. Tab sis cug ntsoov, peb tsoom Hmoob tso tseg txuj kev kws yuav mus zij luag tej ntxhais zoo li ntawd. Mej tsis tas tsis pub mej yuav, mej yeej yuav tau, mej yeej mus thaam tau, mej thaam mej ob tug txaus sab sib yuav lawm mam li sib yuav. Ua li kuv twb hais dhau lug no, thaum tsis tau los yuav tuag, thaum tau lawm los yuav tuag, yog vim li cas? Naj hnub no tsis zoo li yav tag dhau lug lawm. Naj hnub no txuj kev no daav kawg nkaus rau peb sawv daws lawm. Tau los yuav tuag, tsis tau los yuav tuag. Ncu ntsoov peb tsoom Hmoob peb yuav tsum paub tas, peb yog tub ntxhais hluas peb yuav tsum paub li ntawd. Yog mej txhawb nqaa kuv lawm, kuv yuav qha txug qhov peb ua neej nyob, es thaum peb sib tau lawm yuav muaj yam no tsis tshwm sim nyob rau lub cuab lub yig, es yam ntawd peb yuav daws li caag thiaj li yuav daws tau. Yog mej txeev yog tas ua li no mus xwb ces peb yuav muaj ntau yam kws peb yuav lug tawm tsaam rau mej, ces mej yuav tas, o, tug no saib tsis taus kuv pheej lug tawm tsaam kuv, kuv tsis nyiam mloog zaj no, kuv yuav txaav mus zaj tod. Yeej yog li ntawd tag. Yog tus uas hais tsawg nws paub ntau, tus ntawd txhaj li yog tus uas yuav kawm tau. Tab sis yog tus hais ntau nws paub tsawg, tus ntawd txawm hais pes tsawg los zoo li tsis muaj nqis rau nws. Ua tsaug ntau uas koj tseem zaam lub sij hawm hab mloog nrug kuv sib tham txug Hmoob Tshem Num toj sab ib zaug ntxiv. Ncu ntsoov koj mloog taag, yog muaj yam dab tsi koj tsis txaus sab, sau ntaub sau ntawv rau hauv qaab rau kuv. Tab sis ncu ntsoov, nyob ntawm cheeb tsam kuv nyob ntawm no, mas qhov kws yuav mus swv tau cov cua uas nkaag rau xuv tooj es swv tau no ces yuav tsum mus deb zog. Tej thaum peb hnub plaub hnub kuv txhaj li mus txug ib zaug, txhaj li yuav swv ib zaug. Ces qhov kws kuv yuav npaaj no twb kuv twb npaaj ua ntej peb hnub plaub hnub, kuv mam li tuaj tshawb fawb hab mam li rov qaab tuaj tso rau hauv rau sawv daws tau saib ua ke. Muaj qee tug mej twb tuaj nkaag rau kuv tshooj lawm tab sis kuv tsis tau mus txhawb nqaa mej es tsis tau nkaag rau mej tshooj los mej ua sab ntev, vim rau qhov kuv lub sij hawm kws yuav mus tshawb fawb tej ntawd kuj tsawg kawg nkaus, hab lub sij hawm kuv npaaj no twb yog npaaj mus tso rau qhov ntawd es kuv mam li mus tshawb fawb saib puas pum muaj leej twg txhawb nqaa kuv. Es mej ncu ntsoov has tas peb hnub plaub hnub kuv txhaj li mus txug qhov chaw uas swv tau li ntawd na. Zoo sab ua tsaug kws tus phooj ywg koj tseem taab tom saib hab txhawb nqaa kuv. Yog muaj qhov twg tsis txaus sab ncu ntsoov ua li kuv hais, mej sau rau hauv qaab es kuv txhaj li paub teb rau mej hab kuv txhaj li paub rov qaab tshwm ntsej muag teb rau mej na. Rau qhov kuv yeej xaav tawm li no kaw tej tswv yim kuv muaj tseg cia, ib hnub tom qaab kuv laug tuaj lawm tshuav kuv tej tub tej nyuag has tas thaum peb txiv zoo li no, peb txiv qha li no tseg cia nyob rau saum huab saum cua no, tam sim no peb rov qaab lug tshawb fawb pum peb txiv lub neej thaum peb txiv tseem hluas no na. Es ua tsaug ntau rau phooj ywg uas mej tseem soj ntsuam hab tshawb fawb txug kuv lub neej hab tes dej num kuv hais. Es ncu ntsoov peb cov tub ntxhais hloov pauv peb txuj kev kws txhob mus zij luag tej ntxhais coj lug ua peb tus nam tsev lossis txhob mus ua tej yam tsis zoo li ntawd rau teb rau chaw thuam peb haiv neeg Hmoob. Qhov no tsis yog mob mej xwb, yeej mob kuv lub sab. Xws li nyob rau lwm lub teb chaws los tas Hmoob Nyab Laj ces yog dev xwb no ces raug tag nrho peb cov Hmoob Nyab Laj. Kuv kuj muaj ntau zog, kuv kuj nyeem pum tej ntaub tej ntawv no, kuv kuj hnov txug tej lus no, kuv kuj nyuaj sab kawg nkaus tas tsis yog tag nrho Hmoob Nyab Laj, ces yog qee tug ntawm Hmoob Nyab Laj xwb. Ho cov kwv tij uas nyob rau lwm lub teb chaws los, peb cov kwv tij Hmoob Nyab Laj peb txhob tas Hmoob Meskas lossis Hmoob Nplog lossis Hmoob Fab Kis lossis Hmoob Thaib no, peb txhob hais li ntawd. Ib tug kwv tij Hmoob nyob lub teb chaws no xwb no, yog tus kwv tij Hmoob twg ua ces peb tas tus kwv tij Hmoob no xwb no, txhaj li tsis nplawm tag nrho peb tsoom Hmoob. Yog tas peb nyob Nyab Laj ces mej hais tas Hmoob Nyab Laj yog dev ces tag nrho peb cov Hmoob Nyab Laj ces peb kuj nyuaj sab tas mej kuj yog Hmoob peb kuj yog Hmoob no, yog leej twg ua txhum tus ntawd xwb no yog. Es peb txhob nplawm tag nrho lub nas zog ntawd lossis peb txhob nplawm tag nrho lub teb chaws ntawd. Zoo li kws nyob rau teb chaws Amelikas ces kuj muaj ntau ntau yam tshwm sim rau sab teb chaws Amelikas ces luag tas Hmoob Amelikas kuj tsis zoo thiab na. Qhov no kuv kuj pum tau tas tsis zoo. Yog leej twg ua ces tsuas hais tus ntawd xwb, qee tug ntawm Hmoob Amelikas xwb lossis qee tug ntawm Hmoob Fab Kis xwb lossis qee tug nyob rau lub teb chaws ntawd xwb no yog. Peb ua li ntawd xwb thiaj li yog qhov ncaj ncees, peb txhaj txawj sib hlub, peb txhaj txawj sib pab. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg, kuv tsuas yog tham lus xaus li no xwb, peb mam sib ntsib dua, ncu ntsoov peb tuaj rau kuv tshooj es tshaj ntsuam seb kuv ua dab tsi, kuv muaj yam dab tsi tham tuaj rau peb, es peb mam sib ntsib dua lwm lub sij hawm.